Pa dékadanan largu nos a papia di prevenshon. Nos gobièrnu tabata e promé gobièrnu ku a presentá un plan nashonal di prevenshon pa aktivamente perkurá pa nos tin un komunidat mas saludabel, pa invertí realmente den prevenshon. Nos a prepará e plan aki ku tur stakeholders na Aruba, konhuntamente ku Pan American Health Organization, un plan sumamente eksitoso. Nos a instituí Healthy Lifestyle Center ku tin mas di 800 kliente aktivamente partisipando na e programa aki. Nos a perkurá pa yuda gran parti di e klientenan aki pa kambia nan estilo di bida. Danki na e kresementu di turismo, nos no tin ku lubidá ku Aruba ta risibí kasi 2 mion turista pa aña i tur e turistanan aki ta kontribuí na e fondo di AZV por medio di pago di BAZV. I danki na e kresementu di turismo aki, esaki a tradusí su mes den un surplus pa AZV aña pasá di 106 mion. E proyekshon pa aña 2025 ta ku AZV tambe tin un surplus di 51 mion. I tambe e direktor di AZV, señor Jacobs, a konfirmá ku e proyekshon pa aña 2026 ta ku nan lo sera aña ku un surplus di 46 mion. Si nos tel op tur e surplus nan aki, nos ta yega un suma di kasi 200 mion florin, ke men tin espasio finansiero pa no solamente invertí den kuido, mehorá kalidat di kuido, perkurá pa tur e empleadonan den e personal di kuido haña nan indexering, perkurá pa un mihó struktura di salario pa e spesialistanan médiko, pero mas importante, perkurá pa nos hasi kambio di lei i invertí den prevenshon, pasobra awor tin buffer, awor tin espasio finansiero, ke men awor tin momento pa nos invertí den prevenshon. I ta p'esei e lei aki ta asina importante, pasobra e lei di AZV ta un lei antikuá, nunka esaki a wòrdu kambiá, nunka esaki a wòrdu ahustá i nos frakshon a konsiderá esaki di suma importansia awor ku tin espasio finansiero pa presentá e konsepto aki, presentá e kambio, i nos ta spera ku nos por konta ku sosten di 21 miembro di parlamento.